saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Na wĩkwatyo kana mũthenya waku nĩwakwaĩla kũvikĩĩa vau mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, wĩkwatyo ningĩ kana kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa. Nĩ vilingi wa maũvoo ũmũnthĩ. Twĩ wa kana, matukũ nĩ 27, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2026. Matukũ ta aa, myaka 16 mĩvĩtu, nĩw'o nthĩ ya Kenya yakwatie katiba keũ, na twĩ na maũvoo asu katĩ wa angĩ. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko kwa oyu. Tũkwate amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. We are following this matter very closely. That's all I can say, because Kenyans expect nothing. Kenyans are fed up with stolen elections. Kalonzo easya nĩmeũthiana nzeke sya kana IEBC yĩna mũvango wa kũthooa tũmasinĩ twa kũkũnĩthya kula kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. The Constitution belongs to all of us. Its authority binds all of us. Is this president and this administration committed to devolution? President Ruto eweta aki ila syĩ katibanĩ syaĩle kũatĩwa kwa wĩananu. Kalonzo ayasya silikalĩ ndĩthũkũmĩthĩtye katiba nesa. Na sana sana, kĩndũ nakwatie mwaka wa 2022, kyu kyo kyakyũaie Kenya. Ũla waĩ ngavana wa Kitui Charity Ngilu easya Kalonzo Musyoka nĩwe ũtoetye kũtongoesya Kenya ta president. Ũvoo ũũ, Nation na Star nĩ fake paper. Ĩsu yumĩlĩtwe ti ya w'o. Today's Nation is not carrying that story. Na nzama ya ũandĩkani kauntinĩ ya Masakũ kũleana na nzeke sya kwosa ivaki yambatie athũkũmi ndeve. Vilingi wa maũvoo. Nĩ ũmanyĩthye na twĩambĩa na ĩkũlyo yitũ o tondũ twĩkaa kĩla mũthenya, na nĩnaũtavya kana ũmũnthĩ nĩ myaka 16 ĩtina wa nthĩ ya Kenya kwĩkwatĩa katiba keũ mwakanĩ wa 2010, na kyathĩ kĩu nĩkyatwaiwe ũmũnthĩ. Tũtanamba ũvika ngewanĩ ĩsu, ĩkũlyo yitũ nĩ ũkũlĩtye ĩ, nũkwona silikalĩ ya President William Ruto ta yatĩĩte katiba ka 2010 ũndũ vaĩlĩte kwaĩlya thayũ wa mwene nthĩ? Nũkwona silikalĩ ya President William Ruto ta yatĩĩte katiba ka 2010 ũndũ vaĩlĩte kwaĩlya thayũ wa mwene nthĩ wa Kenya? President easya katiba we nĩwatĩĩte na aki syonthe ila syĩvo katibanĩ syaĩlĩte kwĩntha syĩ na wĩananu. Nake Kalonzo Musyoka easya aiee, silikalĩ ya Ruto ndĩthĩĩtwe yatĩĩa katiba ũndũ vaĩlĩte mũno kũkonĩa silikalĩ sya mĩtiũko. We naku wĩasya ata? Wĩona ata silikalĩ ĩno ya President Ruto nĩyatĩĩte katiba ũndũ vaĩlĩte? Ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nĩ kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na o ĩngĩ ndũmĩa ũtũmani waku kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook na YouTube. Twambĩĩe vilingi. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũweta kana silikalĩ ya President William Ruto yĩna mũvango wa kũng'ea kula kwĩsĩla nzamanĩ ya ũnyuvani IEBC, yu mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta ta ngalĩko ya ũlei nĩmaendee kũthiana nzeke sya kana IEBC yĩna mũvango wa kũthooa masinĩ sya kũkũnĩthya kula kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. Aineena na andĩki ma maũvoo nza wa kanisa wa Victory Churches International kĩsionĩ kya Utawala kauntinĩ ya Ilovi, Kalonzo ĩngĩ nĩwaendeea kũtũla mũtĩ President Ruto kumana na wingĩ wa mbũlĩli vaa Kenya. Ben Mark Mũsaũ nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Mũtongoi wa Azimio na Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, easya ta ũlei nĩmaendee na kũatĩĩa nzeke sya kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yĩna mũvango wa kũthooa tũmasinĩ twa kũkũnĩthya kula kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. We are following this matter very closely. That's all I can say, because Kenyans expect nothing. Kenyans are fed up with stolen elections. Hawawezi tena kukubali mambo haya. Kwa hivyo, whatever it is that they are trying to do, I just want to tell you that on the 9th of October, the United Alternative Government has called together with other stakeholders for a consultative forum to ask IEBC to explain to the country how prepared they are to hold the next election. And therefore, procurement of election materials and the systems is a key component. Key component. I don't want to give the impression I'm entering their space, but they also have a duty to ensure that all the stakeholders are comfortable. If those allegations are true, then it's a very serious verdict on the new IEBC. Aineena na nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, Kalonzo easya nzama ya IEBC yĩna kĩanda kya kũĩkĩĩthĩsya Akenya kana ndĩũtũmĩka nĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto kũete maũsũngĩo kĩvathũkany'o na kĩla Akenya mekwasya. They have a duty to prove they are not a William Ruto commission. They are an independent electoral boundaries commission, where those who are aggrieved in the procurement process have gotten, as you mentioned, to the appeals board. Then it has to be heard, they have to be heard, and of course others, but so that they act expeditiously. We want the appeals board, for example, to very quickly dispense with this matter, because Kenyans cannot have one day, an extra day for William Ruto's administration because of delayed procurement processes. A lot of us have, some of us have expressed ourselves very clearly on the Smartmatic thing, all right? Because the system has been everywhere in the world, from Venezuela, from wherever, even the United States, they were actually given a negative, a red card. But that having been said, we wait until the 9th. Before the 9th of October, the IEBC must come out clear. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ Mũsumbĩ Ruto kwa kĩla ũkwasya ta wĩtĩkĩlĩtye mĩtuo ya mbũlĩli vaa Kenya, ayasya kethĩwa Mũsumbĩ nũkwenda kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mbũlĩli, ambĩĩe nake mwene. You know, Kenyans now have a problem, a real big problem. The president himself said that he's going to deal with fellows who deal with goons. He should start by dealing with himself, because this is an administration which gives space and comfort and support to goonism. Let him start there. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twauma Utawala tũthi KICC katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, vala President William Ruto waweta kana katiba ka nthĩ ya Kenya nĩ ka kĩla mwene nthĩ, aithingĩlĩla kana nĩ aki ila syĩ nthĩnĩ wa katiba, o ũndũ ũmwe na ũkũmũ ũla ke naw'o ũkwete kĩla Mũkenya. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 16 ĩtina wa Kenya kũkwata katiba keũ, kyathĩ kĩla kyatwaiwe nyũmbanĩ ya kũmbanĩa ya KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruto nĩwaweta kana aki sya kĩkatiba syaĩlĩte kũatĩĩwa na wĩthĩanu. O na wĩ o vo, nake mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwokĩlya makũlyo ĩũlũ wa ũndũ silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩthĩĩtwe yĩithũkũmĩthya katiba, aiweta kana kuma President Ruto oosa ũtongoi, ũthũkũmi nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko nũthũkĩte. Mwaka Mweũ nĩwatũtũmĩa ĩlivoti. Wakenya huamka, kujituma na kuanza kujenga taifa lao. Wanajeshi hawa wataenda kuuzindua upande ule wa pili. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũtanĩa myaka 16 ya Akenya makwata katiba keũ, vala ene nthĩ na atongoi maendee na kũkunĩkĩla ũthũkũmi wako na ũtethyo wako kũla kwĩ ene nthĩ. 16 years ago, we gave ourselves a transformative constitution. 16 years of devolution, for example. Is this president and this administration committed to devolution? Aineena kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 16 ya katiba keũ kĩla kyatwaĩw'a nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya KICC kaũntinĩ ya Ilovi, President William Ruto nĩwaweta kana katiba nĩ ka kĩla mũndũ, na ũkũmũ wako nĩw'o wovete ene nthĩ na mĩvĩa yonthe ya silikalĩ, ithingĩlĩla kana aki sya kĩkatiba syaĩlĩte kũendany'a na wĩthĩanu. The Constitution belongs to all of us. Its authority binds all of us. Its rights protects all of us. Its responsibilities call on all of us to account. Accountability cannot end with defending institutional territory, observing procedures, or publishing reports. Ultimately, we must account for outcomes, whether we have protected the sovereignty of the people, upheld human dignity, preserved constitutional order, used public resources responsibly, and brought the rights guaranteed by our Constitution within the reach of more citizens. President Ruto nĩwongela na kũweta kana wĩthĩanu ũũ ndwaĩlĩte kũendany'a na mĩtalatala yoka, ĩndĩ kĩthimi kya ũthũkũmi wa katiba nĩ kũĩkĩĩthya kana Akenya nĩmatanĩa aki syoo. Our responsibility today is to fulfill its promise and build a democratic, prosperous, and transformed republic. That is the meaning of Katiba at 16. What we now say, Kenya yetu, wajibu wetu. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana silikalĩ ya President William Ruto nĩtulĩtye maũthũkũmi ma katiba kaa keũ kwa kwonzya ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko. When I co-chaired the NADCO committee, we recommended, for example, that even as we speak, counties should be getting not less than 20%, all right, of the shared revenue, up from 15%. Of course, some of us hold the view we'll give this a very serious matter consideration, and we propose 35%, from 15% to 35% of shared revenue, so that we can develop every part of this country. So these ones are giving lip service. And one of the things I've said is we have to give Constitution Day the greater significance than going to KICC and issuing a statement. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Vau nĩvo nĩũkũlĩtye ĩkũlyo, mũsyaĩĩsya, kwa woni waku, ũyona silikalĩ ya President Ruto ta yatĩĩte katiba ũndũ vaĩlĩte kwaĩlĩlya mwene nthĩ wa Kenya thayũ wake? Kalonzo easya aiee, silikalĩ ndĩthĩĩtwe yatĩĩa katiba ũndũ vaĩlĩte. We naku woni waku nĩ wĩva? 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Tũma vo ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku wa mbĩ na ndeto Mũtongoi TV, na o ĩngĩ nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV na YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani maku o tũendee tũsonge na mbee, na tũyuma ngalĩko isu sya Kĩtambasye tũke Ũkamba, vala ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya kwa ilungu yĩasa yĩthĩĩtwe na atongoi mateũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ ma kĩwango kya nthĩ na kwĩthĩwa na mawatho maingĩ mate kwĩanĩĩw'a. Ayasya kana silikalĩ ĩla yaĩ na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ no ya mũtũtia Mwai Kibaki, ĩla yaĩ na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na mũtũtia Kijana Wamalwa. Aineena kavindanĩ kala eĩkomanĩte na ene nthĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ, ũmbano ũla watwaiwe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Ngilu nĩwaweta kana nthĩnĩ wa silikalĩ ĩsu nĩwe na Kalonzo matialĩte atongoi ma kwĩkwatw'a. Aiweta yu Kalonzo nĩwe ũtoetye kũtongoesya Kenya kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, ayasya ene nthĩ na atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba me ĩtina wa mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper. Hosea Kĩmanzi na livoti ĩĩ kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Mwandu Charity Ngilu aineena kavindanĩ kala wakomana na ene nthĩ kuma isio kĩvathũkany'o kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, nĩwaweta kana mavinda maingĩ ene nthĩ mayĩthĩĩtwe maikwata matunda ma silikalĩ ila syĩthĩĩtwe ũtongoinĩ. Aiweta kana silikalĩ ĩla ĩna kĩthito kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ no ya mũtũtia Mwai Kibaki. Aiweta kana silikalĩ ya oyu yĩthĩĩtwe yĩivinyĩĩa mwene nthĩ mũno. Twĩona mavinda maingĩ malĩ ĩsu ĩteũvikĩa andũ, ĩimatũmĩkĩa nesa, mayĩtha na life nzeango. Na kuma nambĩĩa siasa, nĩsiĩtye kĩla mwaka, mwaka kwa mwaka. Mwaka ũla noonie twakwata kĩndũ kĩla twĩtaa Kĩswahili nafuu, nĩ silikalĩ ĩla tweekĩie mwaka wa 2002 ĩtongoew'e nĩ Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Wamalwa kuma 2013 kũka ũvika ũmũnthĩ. Na sana sana, kĩĩ tũnakwatie mwaka wa 2022, kyu kyo kyũaie Kenya. Kyoaa Kenya pyũ, kyoaa kĩla mũsyĩ. Andũ anini nĩ ũndũ ũmwe na andũ makwie pyũ nĩ thĩna. Ngilu ĩngĩ aiweta kana ene nthĩ aingĩ nĩmekũmĩlĩtwe nĩ ũkya vaa Kenya, aiweta kana ve na vata wa atongoi kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ. Poverty. Please, Mheshimiwa Kalonzo, nakũnenga ũtongoi, you must deal with poverty in Kenya. Nĩwew'a nũkwasya? Na tũieka kũia syĩndũ ii nĩtathĩnie tano. Ũkwĩa nĩlikĩte mĩsyĩ. Ngethĩa ona pai nakwatw'a mwaki. Ngethĩa ve andũ matanyw'a kyai kwakya. Ngethĩa ona vayĩ kĩvĩla kya ĩkalĩla. Ekai nĩmũtavye. O wĩ o vo, Mwandũ Ngilu aiweta kana atongoi ala maĩ silikalĩnĩ ya mũtũtia Mwai Kibaki na ĩla yetae maendeeo maingĩ vaa nthĩ ya Kenya, no we na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka matiele. Aiweta kana yu nĩ ĩvinda ya Kalonzo kwosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya, kũtongoesya ngelekany'onĩ ya ĩvinda yĩu. Aiweta kana ene nthĩ na atongoi me ĩtina wake. Yu ala twĩsĩ ũndũ Kibaki wathũkũmaa, ala tũtialĩte, nĩw'o inonie visa. Nethĩa no inyie na Kalonzo wa Musyoka tũtialĩte ala maĩ na Kibaki. Na vau nĩkyo one term. Nũkwete akalũmya vala ũkwete nũndũ Azimio. Azimio ĩnatongoew'e nĩ Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga yu ũnatũtiie. Yu Kalonzo ĩwe ũkwatĩĩe vau. Kavindanĩ kau, Ngilu aikũlya atongoi ma kanisa kwĩthĩwa na mũũngamo na kũeka kwĩkũnĩa na atongoi ala motongoesya ene nthĩ naĩ. Andũ ma siasa nĩmaemanawa, makaumana, makoaana. Mwaona mũndũ ũmwe ya siasa ũkũaa syana. Ruto aĩte syana syana. Etha nĩ ĩvĩtyo neeka na natwawa kwa polisi. Nendaa ngakũlw'a wĩkie ata, wĩkie ata. Na ingĩtwawa kotinĩ. Nĩoawa nĩkĩ? Syana sinoaĩtwe nĩkĩ? Sinoaĩwe nĩkĩ? Nĩmũkwĩw'a nũkwasya? Don't pray for mũndũ ũkwenda kũaa syana. Tafadhali, mũikavoye. Ĩndĩ mũmwenda ĩkĩĩa nthakame. Voyai athi. Voyai athi. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Tume kaunti namba 15 na tũyũka kaunti namba 16. Nzama ya ũandĩkani na ũthũkũmi wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩyavũthĩĩsya maũvoo onthe ala mekĩĩtwe mũtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye kana kaunti ya Masakũ yĩthĩĩtwe ĩkwĩtya ene nthĩ ivaki nĩ kana kũmaandĩka kana kũmambatya ndeve athũkũmi. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Masakũ, mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu Albanus Mũtĩsya nĩwathingĩlĩĩla kana vai mũthenya o na ũmwe kaunti ya Masakũ yaandĩkana kana kwambatya ndeve, kana kwambatany'a ndeve kwa kwosa ivaki, na kwoou ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa me ngũnũ na mũndũ w'onthe ũkũmakũnĩa simũ aimenda kũtũma ivaki nĩ kana kũnengwa wĩa. Caro Mũnyoki na ĩlivoti. Makasya Wavinya na county chair, no chair vaa mamwĩta David. Ũsu tũimwĩsĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo, Mũtĩsya nĩwavũthĩĩsya maũvoo onthe ma ũvũngũ ala mekĩĩtwe mĩtandaonĩ ĩmwe ya mĩkũmũkanĩlye kũkonya kaunti ya Masakũ kwosa ivaki kana ilovia nĩ kana kũmaandĩka na kũmambatya ndeve athũkũmi. Kwĩ maũvoo me nzevenĩ, mostly social media. Kathangũ ke kũindicatiwa ta ka Star, ĩkwasya kana wĩa ma Masakũ nĩmekũtewa, na chairman aketwa vu David. I am Albanus Mũtĩsya. I am not David. Na ninyie chairman wa board. Na nĩvekwonany'a Daily Nation ĩyasya kana ve mawĩa mekũĩvwa. Kwoou nĩenda kũthesya nasye, ũvoo ũũ, Nation na Star nĩ fake paper. Ĩsu yumĩlĩtwe ti ya w'o. Today's Nation is not carrying that story. Yesterday's Star is not carrying that story. Mũtĩsya eweta maũvoo asu amwe ta meũtũmĩwa nĩ amwe ma ateti ma kĩsiasa nĩ kana kũmwanangĩa ngavana wa kaũnti ya Masakũ ũtongoi wake, vala waumbũla kana ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nde vandũ waĩle ũkonanywa navo ngalĩkonĩ ya kũandĩka athũkũmi. Ithyĩ tũithũkũmaa na waziri. Ithyĩ tũithũkũmaa na gavana. wĩanĩ wa kũandĩka. Gavana ndaandĩkanaa. And let the people know, ketha meenda ũkũnĩthya siasa syoo kwĩsĩla kwa Public Service Board, mavake ngavana kĩko. Ngavana witũ ndaandĩkanaa. Na vai ngavana wa Kenya waĩle kũandĩkana. Ũndũ mwĩao wĩasya, Public Service Board nĩyo yĩna mandate ma kũandĩkana na kũpromote. Eweta mbikĩa ya vu kaũnti ya Masakũ ta ĩminĩte kwambatya ndeve athũkũmi mbee wa 1000, na vai ũmwe ũtonya kwasya anenganie ilovia nĩ kana kwambatw'a ndeve wĩanĩ wake. Nao andũ ala meũvũa ngavana siasa nĩmonanĩtye mũndũ ũmwe etw'e 800,000 apromotiwe. Na tũpromoteie over 1000 staff. Na vai ũmwe ũnasya nũkwĩtw'a mbesa. Aa anini meĩtw'a nĩkĩ? Ũla ũkwasya nĩmekwĩtw'a aseũvĩtye story nĩ kana avũe ngavana. Na tũpromotea athũkũmi kũlingana na ũndũ meũqualify. O kavindanĩ kau, Mũtĩsya nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa me ngũnũ na kũkũna livoti isesenĩ sya volisi ĩvinda yonthe meew'a mũndũ ũkũmetya ilovia nĩ kana kũandĩkwa wĩa, kana mavike maovisinĩ ma ũandĩkani na ũthũkũmi wa mwene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala o yĩngĩ wumbũla kana mena namba mbee wa inya ila ikwatĩkanĩte ikũnĩa andũ kũmakenga matũme mbesa no kana kũnengwa wĩa. Andũ maitũ maumane na angangany'a ma mũthemba ũsu. Mũndũ a apply wĩa, aatĩanĩe na wĩa wake kwa Public Service Board na ndakaumye mbesa. Na eetw'a mbesa nĩ mũndũ yeyote, including the Public Service Board members, athi polisi. Ala manakũnaa simũ nĩtwaripoteie polisi. OB namba yitũ nĩ 50 ya matukũ 22 mwei wa 7 2026. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Kwama o vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, studio sya Mũtongoi TV tũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩndĩ ndaendete ũthyũmũonĩ, nĩenda kwamba kũkunĩkĩla amwe ma maũtũmani maku, vala nĩũkũlĩtye ũmũnthĩ, myaka nĩ 16 ĩtina wa Kenya kũkwata katiba keũ, we wĩona silikalĩ ya President William Ruto ta yatĩĩte katiba kau ka 2010 ũndũ vaĩlĩte kũthĩnĩkĩa mavata ma mwene nthĩ wa Kenya? 23915, ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV aiee, Ruto nde ũndũ wĩkĩte, nĩ Regina Kelly, ngalĩko sya Mũmandũ. Ũngĩ akasya Ruto ndatũtwaĩte nesa mwa, ndũnaweta ĩsyĩtwa yaku. Watũma ũtũmani ndavye ĩsyĩtwa yaku kwa 23915. Ve mũndũ ũngĩ ũkwasya hapana, aendete kinyume na katiba kwa yale mambo anafanya kama rais, kama rais nĩ Mũsyoka Nzioka kuma Kitui South, Kamũtei. Nake ũngĩ akasya aiee, katiba kake ti kala ka Kenya. Ũsu nĩ Mũtinda, Vundi Mũtinda kuma Kisiiki. Ũngĩ akasya ũsu wa Ruto nĩ ũvũngũ, amine mwaka ũmwe enũke. Nĩ captain wa Ikanga Volleyball, Laban Musyoka. Na ĩndĩ ũtũmani ũngĩ ve mũndũ ũkwasya nĩ Mũtongoi Pato nĩ vaa Kahawa Sukari. Ruto ndeũtũmĩa katiba, eka ũndũ we ũkwenda we mwene, ndakatambũa. Etha ona koti wa ĩũlũ ndaũtambũa, esa ũtambũa katiba ata? Lakini matukũ nĩmathengee Kalonzo ekalĩle kĩvĩla, na ĩndĩ wa mũthya, nyie ava kwa Ruto ndatĩĩte katiba nũndũ nĩtweewie ayasya atĩ syana syathwe maaũ, ithyĩ tweteele 2027 tũmũtũme fees mũsyĩ. Ũsu nĩ Nzivi kuma Kalawani. We naku wĩasya ata? 23915, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũũmũkanĩlye. Ndimina vilingi, nĩngũkunĩkĩla maũtũmani maku kwa oyu, tũthi matukanĩ. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7 na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Nĩendee na kũmanyĩthya, maovisa ma clinic kauntinĩ ya Makueni nĩmenda silikalĩ ya katĩ kwĩanĩsya mawĩw'ano ala mekĩie mũvangonĩ wa kũĩkĩĩthya nĩmasyokethya wĩanĩ, maiweta kwĩanĩw'a kwamo kwĩtetheesya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko moo ma ũthũkũmi. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maovisa aa ya KUCO ĩla ĩ mbetanĩ ya Eastern, Matthew Sila, aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Wote kauntinĩ ĩsu ya Makueni, nĩwaweta katĩ wa mawĩw'ano asu nĩ kwambĩĩw'a kwa mwanya wa director wa ũiiti wa clinic, mwanya ũla meũweta wĩtetheesya kũete ũtongoi mũseo vamwe na kũtambũlĩwa kana kũtambũlĩkana kwamo mĩvangonĩ ya ũiiti. Mũlei Mũlinge nĩ livota witũ kuma Makueni. Matthew Sila nĩwenda mũvea wa ũiiti kwambĩĩsya kwĩanĩsya mawĩw'ano ala matonya kwĩkĩka kwa mĩtũkĩ nĩ kana maovisa asu kwambĩĩsya kũsyoka mawĩanĩ. Just the same way we have seen no issues when it comes to matters doctors, can we also have a similar practice when it comes to other cadres? So I want to request His Excellency, because I know this task force work went to cabinet, I want to request His Excellency to give guidance, just the same way he did yesterday, to give guidance that we now agree on the short-term deliverables, starting with the operationalization of the Office of the Director Clinical Services, paying now the risk allowance at 7,000 from 3,000, which is an enhancement that has been done by the CBA they signed yesterday. Sila ũngĩ ayenda maovisa asu kũĩva mathiĩ na maũtĩo ala methĩĩtwe makwamĩte na silikalĩ. The arrears thereof, which have been accrued from the last financial year, when the Council of Governors put to paper the return to work formula in January, that was the increment. So we are saying we are expecting that payment to be done, and the mathematics has already been done, coming to around 10,000. And if I look at what clinical officers do, particularly if you look at my specialized clinical officers in theatre, when they go in theatre and administer anesthesia to one patient, how much does government draw from SHA? There's a lot of money. So to be realistic, we cannot equate that. We just need to agree that these are things that they require in return, and so we need to enhance their risk allowances so that they feel safe in their places of work, and also so that they are motivated, and actually so that we can also sign the return to work and go back to work. Vaa Sila aiweta nĩmeyũmbanĩtye kwĩkala nthĩ na silikalĩ kwĩkĩa wĩw'ano wa ũndũ meũsyokethya mawĩanĩ moo. It is not good when the public is paying money in terms of taxes, the governor has the goodwill, has a functional cabinet, but the implementers who are supposed to make sure that we are busy in the clinics treating patients take us round by shortchanging us on things that are supposed to be straightforward. So I want to request people to raise up to the occasion and do their duty. So let us see the implementation now of the task force report, and we are telling His Excellency that my team that is behind me, this is the leadership, is ready to sit down on the negotiating table and put a signature to the return to work so that members can go back to work as early as tomorrow. We are waiting for the government. We are telling them now, let's come back to the negotiating table. As we appreciate you, come back now to the table with the draft return to work formula and we put a signature so that members can go back to work as we did in Kajiado and majority of the other counties where we are signing return to work. Mũtongoi TV kuma Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kaunti namba 17, twambate ũu nginya kaunti namba 1, Mombasa. Atongoi ma ndĩni kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene kwongeleka kwa syĩko sya ũtũmĩi wa mbũlĩli mbũmbanonĩ sya kĩũteti na mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kũemwa nĩ kũkitana nasyo. Maineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ kala meethĩwa maimathuthya amũika ĩũlũ wa mũuo, atongoi aa nĩmaweta kana mĩvĩa ya ũseseei nĩyaĩlĩte kwosa matambya kana kwosea matambya atongoi ala makũtũmĩa mbũlĩli kũvalaany'a mbũmbano sya avinzani moo. Angelina Musee na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Maineenea kĩkalonĩ kya kũmakonĩa amũika na mũlati wa Tuko Pamoja, na ũla ũvanĩĩte kumya ũthuthyo kwĩ amũika kũleana na kũtũmĩka naĩ nĩ ateti, kũothothea nduthi na kũvalaany'a mĩkutano ya kĩũteti, nĩmaweta kana ve na wia wa kũendeea kwa kũkũsĩwa kwa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ethĩwa matambya ala maĩlĩte mayĩvikĩĩe kwosewa ateti ala me na mĩtuo ya kũtũmĩa mbũlĩli. Kuna mahali ambapo, swali ambalo kuhusu vijana hawa ambao wameumia sana, wanapigwa marisasi, wanapelekwa maeneo mengi kupiga kelele sana. Tunawashauri wanasiasa na viongozi ya kwamba hawa vijana haipasi, si haki vijana hawa waumizwe kwa sababu ya kukosa ajira yao. Lakini ndio maana sasa huyu kijana naye tunamwelimisha afike mahali ambapo anaweza kusema no, anaweza kukataa kutumiwa vibaya. Nĩwaweta kana syĩko sya ateti kũvalany'a mĩkutano ya avinzani moo kwĩsĩla kũtũmĩa makundi ma kĩũsangili nĩkwĩkinyĩĩte mũno maitũla mũtĩ mĩvĩa ya kĩũseseei na ĩla yĩthĩĩtwe ĩte kũmosea matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Target yetu ni vijana ambao kuanzia miaka 18 mpaka 30. Hao ndio makombo wanaotumika zaidi kutengeza na kuharibu. Kwa hiyo tumewalenga age hii ili tuweze kuzungumza na wao ili wakitumika, watumike katika njia ambayo kwamba ni nzuri na njia ya kujenga na njia ya kukaa kwa uwiano na kukaa kwa amani na kupendana. Amũika nĩmakũlw'a kwĩthĩwa mũsalĩnĩ wa mbee kũlũlũmĩlya mũuo na kũlea kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũvalany'a mĩkutano ya atongoi ma kĩsiasa. This time there are a lot of youth which is involved. We have quite a number of youth. It is our national assets. We can use it and we can haribu pia, vile Sheikh nasema, vile Bishop nasema. Hiyo hiyo ni malengo yangu pia. Kijana atakapokuwa na uzito wa kujielewa, hata mimi kule nyumbani kama mama, masomo haya haya naenda kufundisha wenzetu, ili tupate kujifahamu. Tutakapojifahamu, hakuna mtu ambaye atakuja kutuletea matatizo baina yetu, kwa sababu kama mnavyojua, siasa zaenda, lakini sisi bado twaishi katika jamii moja, na sisi twatakana tudumishe amani, twatakana tupendane, tusaidiane. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kaunti namba 14, Embu. Ene nthĩ kuma Rugongwe wodinĩ ya Mbeti ya Ĩtheo kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo kauntinĩ ya Embu nĩmatũla mũtĩ vanene makanisa kwa kũema kũmanenga ateti ĩvuso ya kũneena na ene nthĩ. Maineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ndũanĩ ĩsu, measya kavinda kala mũtongoi wavatwa mwanya wa kũneena na mwene nthĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũtũnga maũndũ na ĩtina, nũndũ wendi mũnene wa mwene nthĩ nĩ kwĩthukĩĩsya mũtongoi wake. Charles Kĩtavi na ĩlivoti. Kavindanĩ ka siasa siendee na ikathia, ene nthĩ nĩmakũlya makanisa kũmanenga atongoi ma kĩũteti kavinda kaseo ka kũneena na mwene nthĩ. Kama viongozi, kuna mambo ambayo tunahisi ya kwamba hayaendi mzuri, sana sana kupitia makanisa yetu chache, ambapo unapata viongozi wamefika kuomboleza na familia, na pale tunapata kunyimwa nafasi ya kusema hata salamu zetu, kusema hata rambirambi zetu. Inakuwa ni jambo ambalo linatufanya tuhisi tumefinyika sana, na kwa hivyo, kwa serikali yetu ambayo inaelewa demokrasia ni nini, tunaomba kama viongozi ambao tunawania viti na wale ambao wako katika uongozi Wakati tunapofika kwa hafla kama hizi, tupewe tu nafasi, tuongeleshe familia, tuongeleshe wananchi, kwa sababu matarajio ya mwananchi ni kusikia kutoka kwa viongozi, na wametupatia hii nafasi ndio tuweze kupeana mawazo yetu kupitia kwa serikali. Ni vizuri tuseme hi na tusalimie hawa wananchi, kwa sababu tutapatana na wananchi kanisani, tutapatana na wananchi kwa sherehe, na Biblia inatuambia vizuri sana tuende tulie na wale ambao wanalia. Jameni, kitu kama hii, ninaelewa si nafasi ya kufanya siasa, lakini kupanguza familia machozi, kuwaambia pole na kuwaambia Mungu awatie nguvu. Hiyo tu si mbaya, na pengine kujiuza, kwa sababu hawa ndio wananchi ambao tutakuja kupatana na wao. Maineenea ũtũinĩ wa Rũgogwe wondinĩ ya Mbeti ya Ĩtheo kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Mbeere ya Ĩtheo kaũntinĩ ya Embu, ene nthĩ aa measya mũtongoi woo nde na ũndũ wa kwĩkĩa mwene nthĩ, na kavindanĩ kala aema kũnengwa mwanya amwe ma maendeeo ala aĩ namo eevikĩe kũsyoka namo, na kĩu kĩkathotheea mwene nthĩ kũtiwa na thĩna. Viongozi hawajapewa chance ya kusalimiana. Ati hata senator alikuwa ametoka, alikuwa out of his busy schedule, ameambiwa tu just wave. In fact, mimi swali yangu ni je, kanisa ndio imefanya hizi restriction? Swali yangu ni je, kama sasa alikuwa amekuja na maendeleo, kama alikuwa ametumwa, for instance, tents za hizi groups za mazishi, watatoa wapi na senator amerudi nazo? Kama ni kitu fulani, MCA alikuwa amesema atakuja aambie watu wake, awape, at least wa nini, wa negotiate. Sasa atawaambia lini? Kavindanĩ kau nĩmamĩkũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũkũlya makanisa ala mokũnĩa motwi ta asu nthele kũvikĩa na kũeka, nũndũ wendi wa mwene nthĩ nĩ kwĩthukĩĩsya mũtongoi wake. Please, don't do these restrictions. It is not good. Don't do this restriction. Let's please give aspirants also, even these leaders that we have at the moment, the sitting leaders, let them be given a chance to hi their people. Because tondũ rĩu mũratwĩta harambee ĩrĩ, nĩ mũratwĩta kũ, nĩ mũratwĩta kũ na kũ, oh, sorry. Mnatuita kwa harambee, mnatuita wapi? Na mtu akikataa kukuja, mtasema ati tulimchagua akaenda. These are some of reasons. Church, you are restricting na mnafanya watu wapotewe na mali ambayo viongozi wamewaletea. Ndii livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma vaa kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo kaũntinĩ ya Embu, nĩtawa Charles Kĩtavi. Vilingi wa maũvoo twĩnĩa kũya sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui, na vala atandĩthya ma syĩndũ nini sokonĩ ũsu wa Kalundu nĩmatelemya kũtwaĩĩsya maandamano na kũlea kũĩva ndĩvi sya kanzũ kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwa kĩla meoteta kana silikalĩ ĩno ya Kitui ta yĩtĩkĩlĩtye atandĩthya ma wholesale kũlika sokonĩ ũsu na kũthoosya malĩ yoo kwa mathooa ma retail na wholesale, kĩndũ kĩla maweta ta kĩmavinyĩĩe mũno na kũlea kũthoosya malĩ yoo na ĩla yĩendee na kũthũka. Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ ya kĩĩo kĩĩ kya atandĩthya ma Kalundu. Silikalĩ ya Malombe ĩ vala ĩ, ĩtete kwĩthukĩĩsya kĩĩo kitũ. Nĩtwanoie, nĩtwathĩnie. Ethĩwa nĩ meeting nĩtwamitie, lakini ona tũyonaa anisa. Atandĩthya ma retail sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaweta kana nĩmeũvangĩthya maandamano ma kĩtai kũsukuma silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩmetane na atandĩthya ma wholesale ala meũmathoesya malĩ yoo nĩ kana kũthoosya kwa thooa wa retail, na ĩndĩ asu ma wholesale mayambĩĩsya kũthoosya kwa thooa wa retail na kũmavinyĩĩa, kĩndũ kĩla kĩũtuma matathoosya malĩ yoo. Andũ ma wholesale matũsea syĩndũ na wholesale. Metũtea makunia, ithyĩ yu andũ ma kũta, twĩtawa makunia, makunia. Na andũ ma retail, makũka methi ovu kwa wholesale, metawa kilo kilo, ithyĩ twĩsoteaa. Ũkethĩa twĩ na customer tũtonya kwĩtea, na twĩ na syana syĩ sukulu ikwenda school fee. Matũtea kĩtũngũũ, etha matũtea wholesale net. Makĩsyoka mekũnthila net, na angĩ metũtũla nthĩ. Mesyoka meta kilo, kilo, kilo. Na oyu nĩ maingĩ vyũ andũ ma wholesale, nĩ ta andũ maana ata, andũ atano ma wholesale. Na ithyĩ twĩ ma retail. Ithyĩ matũminie vyũ, na kĩĩo kitũ twenda kwĩ ithyĩ tũtetewe, tũsye ũla tũtonya kwĩkwa. Na talea kwĩkwa, kava soko ĩno ĩkĩtwa ũvingwa tũtĩkale tũte na soko. Atandĩthya meiweta kana kumana na kĩu, methĩĩtwe maikwata wasyo mũnene nthĩnĩ wa soko wa Kalundu, na kaingĩ methĩĩtwe maienũka matathoetye kĩndũ, kĩndũ kĩla kĩendee na kwonzya ũtandĩthya woo. Twĩĩkala na maluu meta wholesale na meta retail. Maluu makĩkala ũũ. Makwoa, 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 twĩ na mũndũ wa kũtea. Nĩkwĩsa kwĩthĩa mo nĩmota wholesale. Na mesyoka meta retail. Mũndũ wa kilo, ithyĩ twosete neti. Twosa neti na 70. Mo makũka mesyoka meta na 70. Ithyĩ itũ twĩtha tũkĩkwatya wĩa mo. Metũtaa, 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 metũtwaa kotini. Twĩthi twĩvingĩwa. Nũndũ twĩ na sei. Mesyoka syana syĩlũngwa, twĩĩkala mana. Oyu ũkwasya wĩ sokonĩ. Wasya wĩ sokonĩ ũte kyaũ na kana nĩkalũngilwe kekala nthĩ. Wasya wĩ sokonĩ wĩte kyaũ na ve any profit ũkwata. Kĩtumi kĩĩ kyonthe kyetetwe nĩ kyaũ? Mũndũ wa wholesale etha vo. Ate wholesale, asyoke ate nusu ĩkunia, asyoke ate quarter ĩkunia, asyoke ate ndoo, asyoke ate kilo, asyoke ate nusu. We mũndũ wa retail wakwata kĩ? Nĩmaweta kana yu mayĩsa kũĩva koti kwĩ kanzũ ya Kitui nũndũ ndĩũmasesea ona vanini na kũmasianĩa na atandĩthya aya ma wholesale ala meũmavinyĩĩa nthĩnĩ wa soko ũũ wa Kalundu. Na yu mbikĩa vu nũndũ wa kwĩthĩa kĩndũ kĩĩ nĩkĩvikie mwisyo. Na twĩw'a ithyĩ vu tũvikie tũtatonya kũvĩtũka vuvu. Ithyĩ nĩtũũkũlya kwa ndaĩa nũndũ wa kwĩthĩa selekalĩ ya Malombe yalea kwosea kĩndũ kĩna ĩkĩosea atwa. Ithyĩ ta atandĩthya ma vaa sokonĩ wa Kalundu nĩtũvangĩte kũvinga soko, nĩtũvangĩte kũlea kũĩva kanzũ, na nĩtũvangĩte kũandamana mũvaka ũw'o wonekane. Ithyĩ ta atandĩthya wĩthĩe nĩtwakwata haki yitũ nũndũ wa kwĩthĩa kana sokonĩ ũnũ wa Kalundu vaa ũkilasya ona wambĩĩa ũsomethya mwana, ũkasomethya mwana, mwana ũkyũka evika vandũ ũkesa kwĩthĩa mbesa ndwĩ nasyo na wĩ wĩanĩ. Kĩsomo kya syana sya atandĩthya ma vaa Kalundu ndeũmũvitha kĩtilĩkĩlaa ta ngũũ. Nĩkĩ? Nũndũ wa kwĩthĩa kana kakavika vandũ ũkĩsa kwĩthĩa nĩkakwenda kũthi college, nĩkakwenda ũthi university, lakini we ta mũsyai ũkwĩthĩa nĩwatonywa nĩ kĩndũ kyu kĩamba kũendeea. Yaani hii mbesa ũkwĩsa kwĩthĩa ndwĩ na mbesa. Hii safari haki! Hii safari tunaipeleka wapi? Tunaenda wapi jameni? Jameni, tumeisha! Tumeisha jameni! Tafadhali, tafadhali, serikali ya Malombe, twĩthukĩĩsyeni, twĩthukĩĩsyeni kĩo kitũ, twĩthukĩĩsyeni kĩo kitũ. Nĩ livoti ya Blink Ndũnyũ kuma sokonĩ wa Kalundu Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Jamani wanaisha, measya ũu asu nĩ atandĩthya twĩkwatĩkana kĩo kyoo nĩ kwĩw'ĩka nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Eka tũmine vilingi wa maũvoo na ĩkũlyo yitũ nĩ ũkũlĩtye, ũmũnthĩ Kenya yĩtanĩa myaka 16 ĩtina wa kwĩkwatĩa katiba keũ ka mwaka wa 2010. We nũkwona silikalĩ ya President William Ruto ta yatĩĩte katiba kau ũndũ vaĩlĩte kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ? Eka nambĩe na Facebook, mwĩsũkũũe wa Kalenga ayasya, yĩe, kaingĩ nĩtũkwona silikalĩ ĩla yĩ vo yĩtũmĩa kĩthũi. Alex Mũsyĩmi akasya nĩ ũvũngũ na mayĩsĩ kana Kenya yĩ katiba. Fidel Fidex yasya kabisa yatĩĩte vyũ, ekana na one term battalion hawajielewi. Brightness Kamweni asya, vaingwa mwa ikw'ũ nĩ mbingĩ mũno kwa majamaa na marafiki. Ngalĩko sya, kana ngalĩko ya 235 ve mũndũ ũkwasya, Ruto voted no. Lilikana 2005, President Ruto nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala maleanaa na katiba kau ka 2010. Ũngĩ akasya, yĩe, etele enũke nĩ wĩ. Okay. Nĩwaemiwe vyũ nĩ kũthũkũma mwananchi 2027 ndũkwata kĩvĩla kĩngĩ ĩngĩ. Ũsu nĩ Manzoni kuma Kalawanĩ. Manzoni kuma Kalawanĩ, okay. Ũngĩ akasya, ĩĩ, nĩw'o Ruto akĩtĩte kwananga katiba ka Kenya vyũ. Ũngĩ akasya, Ruto mwa nũtũtwaĩte naĩ vyũ ũtongoinĩ wake, ĩndĩ kura ikaamũa nĩ JP Moli Mũsyĩmi kuma Kilimambogo. Ũngĩ akasya, yĩe Ruto, vai kĩndũ nĩwĩnũkĩte, nĩ Peter Kĩnene kuma Kathome. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, apana, nĩ Jack. Aya, motũmani angĩ mavũthũ nĩminĩĩe, aiee, nĩ James Mwange kuma Nzombe, Kitui East, ũvũngũ mũthei. Kĩla nĩsĩ nĩ one term nĩ Brian Mũthoka, Mũsyoka wa Kyatune. Ũngĩ akasya, aiee, katiba kayĩthĩtwe, o katiba kayĩtĩkĩlĩtye kũteka mwene nthĩ nyala, piga risasi mguu, kwĩtĩkĩlya mboleli Kenya, cost of living nĩ Ruto atongosye Kenya na wendi wake ti wa katiba. nĩkwata Kalonzo kw'oko kwosa ũsukani ta mũsumbĩ wa thanthatũ Kenya. Okay, ũsu nĩ Sifuna Junior wa Kaiti Kalongo. Peter Mboya, ũngĩ akasya, Erastus ketheka vyũ, nye nĩasya Ruto ndatũmĩaa katiba, nũndũ keka nũkatũmĩaa katiba, etha atongoesye nthĩ nesa na kũtĩthĩwa mbũlĩli ila tũkwetye kwona syĩnyamasya mbũmbano sya ateti ala angĩ. Nye nĩtawa Alex Mũthĩni, nĩ mwĩlwele nĩ kũũ Ĩthanga, na TV ĩkwatĩte nesa. Nĩ mũvea mũno kũu nĩ kauntinĩ ya Murang'a. Asya Mũtongoi TV ĩkwetye nesa. Eka nĩminĩe na mũndũ ũkwasya kana andũ elĩ ma mũthya nĩ John Savali Matheo kuma Kitui Kanga Town. Ruto atũmĩte katiba naĩ vyũ, na ĩndĩ wa mũthya nyie avakwa Ruto ndatĩĩte katiba nũndũ nĩtweewie ayasya atĩ syana syaathwa maaũ, ithyĩ tweteele 2027 tũmũtũme fees. Okay, ũtũmani ũsu walika kelĩ. Anyway, nĩ sawa sawa. Nĩ mũvea wĩ mwanya we mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo, kũtũma maũtũmani maku. Vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nditũngĩa mũvea wĩ mwanya ala twatetheanĩsya kwaĩlya vilingi wa maũvoo. Evo Sharon Ndinda, ũla waalyũla a maũvoo kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane wa kyumwa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa twĩkĩwa yĩ kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo. Ĩndĩ kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu.